Kardom, Arnam pharo do-an, pini nanglitum aphan neli isi kelang mesen adim alongsi do, mate ingthirjir adim along. Longklam amen abangke nanglitum kadokave ta arjulong tahai po ba arjulongle tahai lang mene. Adim lake Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong. Si alongsi non neli dolo. Lasi adim langmepik, ba nanglitum ta vanglong tahai po, si neli abangke pini si kechengsi lang labangso alongklam along kevang ho, si adim ingthirjir lapen langmepik, athe Arnam arni kedo adim pina. Lasi labangso alongklam along nangpaleji pulo tangte, ladak nangpaleji pulo tangte Rongkhelan si atovar dolo, Rongkhelan alongsi dolo, Rongkhelan pen nangkesui nangji abangke haladak signboard sitame doji, Karbi Hemtunpi pu haladak signboard nanglitum theklongji. Kevang nangji abangke lapu KG school anatthusi vang nangpo. Ladak pen, ladak an abangke kahelo kilometer 3 an bak doji lang. Lasi tovar abang lapu-an kemepik an kalilang. Bonsita ningkreng ahut abangke hem konglong vanthor me. Sita barekha ahut abangke ebeng an abangke asapsup siksak chetji. Bonsitame keng pen ta vang unlo, la gari bikok pen. Lasi adim abang langmepik, lapen ingthirjir, lapen domepik. Ladak nanglerok aphi lo tangte kachedamji aphan abang ining matha damde. Lasi non la neli phi kedo ba labangso ahormu lake Tirim Adovan. Karbi Kurpho Khei Tirim Adovan pusi pu. Ladak non amat kumlin kedo lake Phuthong kumlin dolo lapen Phu Waisong akumlin non dak parjap tanglo. Lasi alanglitum pen nangpachinidun ateng pulo tangte ladak non kethom akumlin parjap helang pusi pu. Labangke iphu Rengbonghom akumlin lapen iphu Semson Sing Ingti akumlin lapen iphu Sirtokbi akumlin. La Karbi Kurpho anokbe mate ilitum akhei aphan nangkerai anokbe Arnam atum akumlin abangke dak parjapji pusi alanglitum pen pachinipon. Lasi ladak abangke ningkan isi pen ephong karcho do, Karbi Kurpho Khei Tirim Karcho pu labangso asai do, lasi labangke Thangthang achiklo tarik 3 arnisi labangso alongklam mate adim along vomut vokan mate aput ari pene kopine ta arkli phiyo ponpo ba ingduk ponpo ladak. Lasi ladak do hala ahormu ta do, Phuthong ahormu pusi pu, labangke Phu Waisong ahormu pusi pu, lasi ladak nanglitum angton alam kachini aphan pulo tangte adim vang ingnon ladak iphu kurusar atum pen nangpachinidunji, nangli pipisi kachiniji ma, lasi neli non daksi dolo. Lasi halaso hem kelok abangke lake hala ladak pen isi kapaklang a-video do, Barithe Atomo pu, labangso atomo ka-shooting mate a-studio lo hala abangke, hala daksi la kadokave kaselam labangso Barithe a-film nanglitum ta langlong tahai po, ladak Arnam a-film ke Karbi akhei along ke kechengsi lo bon labangso Karbi Barithe Atomo pu labangso film. Lasi labangke Kronjang anoksong lo yo. Si Kronjang anoksong pulo tangte ladak ke Teron atumsi dopo, Teron atum detsi dopo. Lasi nahok pen le vang sitame Kronjang mate Teron atum an abangke ladaksi sang nangpo, adim mepik lapen ahem thepik an. Lasi lasonsi Karbi Kurpho ahemtun sitame dolo, neli non un pulo tangte nangpaklang pon-etpo, lapu-an abangke aber si dolo tovar anasi, sitame semetpet neli non la Khei Tirim Karcho Adovan alongklam alongsi vangjui amatsi ladaksi nangpaklang ronglo. Haladak nangpaklang nam-ikpo. Lapen jo labangke hemtap. Ladak hemtap do. Adim thepik an, ladak sitame kesang aphan tomon vangpik an. Lasi nanglitum sitame nanghumri tame donmari atum, adim langmepik lapen non amat ladak kopine entry en nangji, entry ingthan ticket en nang lahai avelang. Lasi nanglitum free pen langlong nang, isi than theli mate ilitum akhei aphan keperaiji aphan dak karduk kangduk kardom adim pinak. Apotsi kevang abang asap ingthir chet nangji. athe barpi barso sitame dak dojam longle, isi adim do, haladaksi dochot nangji. Lalo, lapu abangke kaprek kaprek asai klem ponbomlo, kopi pitong ke-e ne jo. Lasonsi ladak lo. Lasi donmarli atum, nanglitum sitame nanghumri tame, ladak henlo Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam pu adim lo. Si pini an abangke neli sitame pali longchir amatsi ining ingsampiklo. Mo pen ta labangso hem ta bangso lok si neli kedo jo. Si dam thekthereklo neli sitame. Alomso dolang, alomso dolang pu ma non ma kangting thupo jo. Neli peda.